สวัสดีครับ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi tawˇ a ciˉ shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e mawˇ อำเภอไซโยก k'oˆ tehꞈ ve le. อำเภอไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี k'oˆ kuiˬ awˬ ngaˬ hui ponˬ laˉ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpawˇ lo ca k'ai-a leh k'awꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui yawˇ hui maꞈ g'a bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ htoꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ le. March ha pa peuˬ hpawˇ naˉ le le, peuˬ hpawˇ leh April ha pa oˇ hk'e htaˇ k'ai g'a k'o daꞈ dawˇ leh, hk'e k'o hk'e nawˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve naˉ le le. Hk'e k'o hk'e taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ le, hpu shi maˇ k'oˆ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, yehˇ hkui yaˇ miˇ ma yehˇ tuˬ ve yehˇ hkui teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e yaˇ ehˉ cuˇ g'uiˬ g'a dawˬ tuˬ ve Pampers teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o sheˍ mvuhˇ kaꞈ chehˇ a ve chaw yaˇ miˇ ma maˇ awˬ ve yaˇ miˇ ma leh yaˇ ehˉ law le. Hk'e k'o leh awˬ hk'e chaw mawˇ le, chaw mawˇ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca hk'aˇ bon leh na hk'aˇ bon htaꞈ caˉ daꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e a teˇ hkui ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ taˆ laˇ, ที่อยู่ taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui veuꞈ k'aˇ daꞈ ve mawˇ yehˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, suˍ laˬ kuiˬ awˬ te le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, dawˇ sha ha lehˬ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ.